يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга, эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца, цун вахара наькъаш белгалдеш, вайца даим Даьла къахетамца дакъа лоацаш ва МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. Моаршал да хьога, Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программе вай дийцад Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цун новкъост Абу, цунца бола новкъостий, уж наькъа болхаш, Умму МаӀбад йолча метте сайцабар уж аьнна. ТӀаккха цига чу цхьацца муӀжизат аьлар-кх, из муӀжизат яха белгало я-кх из, еций, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, бакъ пайхамар хилара. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цига чура хьоашал даь дӀабахачул тӀехьагӀа дӀахо фу хилар цар, дувца вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай ма аллара, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, царца хинна новкъостий, цу наькъа дикка ха яьккхай цар. Сафар бутт дӀабоаллача хана арабаьннаб уж, РабиӀул-Аввал бетта хьалхара 10 ди дӀадоалача хана мара Мадинате дӀакхаьчабац уж. ТӀаккха наькъа уж дӀаболхаш хийла, шоай болхаш боагӀаш нах тӀакхоачаш хиннаб царна. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, наха юкъе вовзаш ма хиннавий. Даиман базара дӀа-хьа лелаш Абу Бакр, Даьла раьза хилва, вовзаш хиннав. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дукха Маккера аравена ца хиларца царна дукха вовзаш хиннавац. ТӀаккха цу наха хоатташ хиннад Абу Бакрага, Даьла раьза хилва: «يا أبا بكر، من هذا الذي معك؟» ХӀай Абу Бакр, малав ер хьоцара новкъост, аьле, оалаш хиннад. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀахьежача, цхьа зӀамсаг ва аргдолаш иштта къона хиннав, а Абу Бакр, Даьла раьза хилва, ши шу цул зӀамагӀа волашехьа, цхьа воккха саг ва аргдолаш хиннав. Малав хьоцара вар, хӀай Абу Бакр, аьнна аьлча, пайхамар ва аьнна, صلى الله عليه وسلم, дӀааьлча, дӀа Къурайш тайпа даггара ераш лохаш, ераш лахар мара кхы цхьаккха болх боацаш, корзагӀбаьнна хьувзаш ма бий. ТӀаккха ший ма дарра жоп дӀаденначул тӀехьагӀа, шоаш зене хилар кхераш, оапаш ца бувца аьнна, Абу Бакр Сиддикъа оалаш хиннад: «هذا الرجل يهديني السبيل», аьле оалаш хиннад. Укх къонахчо наькъа нийсву со, аьнна. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀахьалха а ваьлча, ший тӀехьа водаш хиннав Абу Бакр, Даьла раьза хилва. ХӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лоархӀаме хилара, из веза хилара, цунца цхьана хьалха вала а хоза ца хеташ, цунца цхьана уллув ваха хоза ца хеташ, тӀехьашка ваьле, цунца цхьана лоархӀамех, цунцара болча лоархӀама тӀехьашка ваьле водаш хиннав Абу Бакр, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха дӀаала бахьан ма дий хьона. Малав хьоцара вар, хӀай Абу Бакр, аьлча: «هذا الرجل يهديني السبيل», укх къонахчо наькъа нийсву со, аьле оалаш хиннад Абу Бакра, Даьла раьза хилва. Харц яц из. Наха хеташ хиннад, цунна ловш бар дӀа аренга бола никъ, а Абу Бакра ловш бар къематдийнахьа тӀаводаш бола никъ хиннаб, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха иштта болхаш, РабиӀул-Аввал бетта чухь бархӀлагӀча дийнахьа кхаьчаб уж Къубаъ. ТӀаккха уж наькъа болаш, дӀа Мадинате ансараш, Даьла раьза хилва царна, ансараш Мадинате кӀал уж тӀаийцараш бар-кх вай, Хазраджи Авс тайпан Ӏарбий. ТӀаккха Даьла Элчанал хьалха, صلى الله عليه وسلم, дӀабаха, укх Маккан ахӀлой, Маккара иман дилла дӀабаха нах а хиннаб цига. Цу бийцараш ба-кх, бийций? ТӀаккха ал-мухӀажирунаш вал-ансараш, шин даькъе бекъалу цу кӀалара бусалба нах. ХӀанз Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа хьежаш хиннаб уж. Царна хеза хиннад-кх Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр Сиддикъи арабаьнна, Къурайш тайпан хьулбенна наькъа ба аьнна. ТӀаккха Мадинате ца баьхкачул тӀехьагӀа кхы баха моттиг мичай цар яхаш, Мадинат ахӀлой чӀоагӀа хьежаш хиннаб, Мадинатера бусалба нах чӀоагӀа хьежаш хиннаб Пайхамари, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакри хӀанз-хӀанз хьакхачар. ТӀаккха хӀара Ӏуйре хьахинначул тӀехьагӀа, Ӏуйррехьа ара а баьле, цу Мадинат доазон хьалтӀаболхаш хиннаб уж, тахан воагӀаргварий хьо Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хӀанз-хӀанз воагӀаргварий хьо яхаш, чӀоагӀа хьежаб уж цига. ТӀаккха Пайхамарои, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакрои дукха ха яьккхай ма аьларий вай наькъагахь, цу Къурайш тайпан хьулбенна, цул тӀехьагӀа бица безаш никъ беш, никъ дӀагаьнабоаккхаш, никъ царех хьулбеш, дукха ха ма йоайий цар. Ӏабдул-Мажид, хьадашха со юкъе-юкъе, хӀанз хьабар-кх, Даьла Элча воагӀаргварий хьо сатувсаш бар. Элча бӀаргавайнараш ба уж, صلى الله عليه وسلم, или бӀаргабайна боацараш ба уж? Пайхамар бӀаргавайнараш хиннаб, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Макка дӀабахараш, из бӀаргавайна ма бий, тӀаккха цхьабола ансараш из бӀарга а вайна, царна мах баь ма хиннабий, цхьабараш цар из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, вувцаш хеза. ДукхагӀбараш Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, бӀаргавовнза хиннаб, тӀаккха из бӀаргавовнза бараш кхы сутара хиннаб, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, бӀаргавора сов чӀоагӀа цар из хоза вийца. Цудухьа шоай мел долаш дола гӀулакхаш дита а дите, Ӏуйрийна ара а баьле, цу Мадинат доазон тӀа хьаларабовлаш хиннаб уж. ТӀаккха дӀа ди дохьадала доладенначул тӀехьагӀа чуберзаш хиннаб уж, хӀана аьлча, ди дохьаденначул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, никъ бергбац-кх цхьаннахьа, Ӏийне саца хургва-кх из, аьле, воагӀаш хуле, Ӏуйрийна мара, е сайрийна мара воагӀаргвац из, ди шелла мара воагӀаргвац из, аьле, юха чу а бирзе, ди дохьаденна йолча ха дӀаяьнначул тӀехьагӀа юха хьаарабовлаш хиннаб уж. Иштта уж хьежаш РабиӀул-Аввал бетта бархӀлагӀа долаш дола ди кхаьчад, бархӀлагӀа долаш долча ден чухь хӀаьта мо ара а баьнна, ди дохьадаллалца хинна, цул тӀехьагӀа юха чубирзачул тӀехьагӀа цу жугтех цхьа къонах хиннав, ший гӀулакха цхьа айеннача метташка хьалтӀаваьннав из, гаьннара дӀахьежачул тӀехьагӀа, иштта низткъа бӀаргагуш. ДӀа цу малхан сердало дӀакъайла а боахаш, цул тӀехьагӀа хьагуча а боахаш, иштта массайтта саг бӀаргавайра цунна. Цига мухь техар цо, йоах: «يا معشر العرب، هذا جدكم الذي تنتظرون». ХӀай Ӏарбий тоаба, шо хьежаш дола, шо иззал чӀоагӀа хьежаш хинна ирс дӀа доах шоана, аьнна, цӀогӀа техар цо, йоах. ТӀаккха цига шоай герзаш тӀабеттабенна, кийчбенна, чӀоагӀа гӀадбаха болаш, чӀоагӀа дег гӀозале йолаш ансараш Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, духьал бахаб уж, Къубаъе Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, тӀанийсбеннаб уж, чӀоагӀа хоза ди хиннад из, чӀоагӀа из Мадинат екаш, чӀоагӀа хоза духьал бахаб уж пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Берригаш тӀаухаш пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пайхамарга моаршал хетташ, цунга салам телаш, пайхамара го баьб цар, Даьла салам хилда цунна. Юххьанца из пайхамар вовзаш боацараш, цхьабараш из вовзаш хиннаб, цхьабараш из вовзаш хиннабац, дукхагӀбараш из вовзаш хиннабац. ТӀаккха воккхагӀвар Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, тӀахьежача, воккхагӀа хеташ ма хиннавий. ТӀаккха ер хургва-кх пайхамар, аьле, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра тӀаболхаш хиннаб. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀахьежача къонах ва аргдолаш хиннав. ТӀаккха пайхамара тӀера, Даьла салам хилда цунна, Ӏи дӀахьийзачул тӀехьагӀа, пайхамара малхан зе гучаяьнначул тӀехьагӀа Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва, ваха а пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏи дир цо, йоах. Пайхамар малхах хьулвеш, малхий зӀанарах хьулвеш, Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, Ӏи де дӀаэттачул тӀехьагӀа тӀаккха кхетадаьд цар пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, малагӀа ва. ТӀаккха цу Къубаъе Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, диъ ди ха яьккхай цо цига. РабиӀул-Аввал бетта бархӀлагӀча денна, оршот дийнахьа, оршот ди хиннад из, оршот дийнахьа цу Къубаъе висав из, оршот ди, шинара ди, кхаьра ди, ера ди, диъ ди ха яьккхай цо цига, цига эггара хьалха маьждига лард а еллай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цу диъ дийнахьа ше Ӏовессача. ХӀа, цу метте ше дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цу Къубаъе маьждига лард еллай цо. Дала Къуръан чу хьоахадаьд из маьждиг: «أول مسجد أسس على التقوى», аьнна, цо Дала. Даьлах кхерарна тӀехьа эггара хьалха лард елла долаш да маьждиг, аьнна. Цул тӀехьагӀа диъ ди ха яьнначул тӀехьагӀа, рузбан ден Ӏуйранна пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате Ӏочуваха аьнна кийчвелар, йоах. Из Къубаъ цу Мадината юстара илла из цу хана. Мадинате Ӏочукхачалехь йолаш йола цхьа моттиг хиннай-кх из, цхьа юрт санна моттиг хиннай-кх из. Мадинате Ӏочуваха аьнна пайхамар тохавелча, Даьла салам хилда цунна, дӀа Бану Наджжар тайпан, Бану Наджжар тайпанца гаргало йолаш ма хиннавий Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хӀана аьлча цун даь-даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой хиннаб. Цу Бану Наджжар тайпанга хабар дахьийтар цо, йоах, Мадинате Ӏочуваха воал со, сона духьал хьаарадовла, аьнна. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, шийцара бусалба нах болаш, цу Къубаъера дӀаволавенна, наькъа из водаш, рузбан ха яьннай, эггара хьалха пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, рузба даьд цу метташка. Цу Мадинате Ӏочукхачалехь наькъа водаш рузба даьд цо. Абдул-Мажид, хӀаьта рузба даьд хьоадар а, хьалха заманга рузба даь хиннадац хиннадий? Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Макка чухь ший аьттув ца хилара рузба даьдац, амма бакъда Мадинатера бусалба наха рузба даь хиннад, валлахӀи, Элчано, Даьла салам хилда цунна, де алалехь рузба даьд цар. Мишта даьд цар из рузба? АсӀад ибн Зурара яхаш хиннав Бану Наджжар тайпан аьла. Цо вӀашагӀтехар уж. ВӀашагӀтеха, шоаш дӀа иман дилла, дӀа цӀабаьхка йолаш йола зама я из. МусӀаб ибн Ӏумайр ал-Ӏабдари Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шоай долча хьа а вайта, из цар цига дин кхайкадеш хинна йолаш йола зама я из. Цу АсӀад ибн Зурарата аьлар йоах, хьажал, аьнна, аьлар цо, дӀа жугтий шоай вӀашагӀкхийтте, цар деза деш ди да-кх цар, вӀашагӀ а бетталуш, шоаш деза деш, Далла хоастам беш ди да-кх цар. Иштта эрмалой шоай вӀашагӀ а бетталуш, шоай деза деш ди да цар кӀиран ди. Иштта цхьан ден чу вӀашагӀкхийтта, иштта Далла хам а беш, Далла хоастам беш, иштта жамаӀатаца ламаз даь, иштта вай дӀа-хьа къоастадолаш, цхьа ди белгалдаьккхача фу дар хьогӀ вай, аьнна, аьннад цар. Шоайла дагабовлаш. Ӏабдул-Мажид, хӀанз Ӏа хьоадале, хӀанз цу жугташа, эрмалоша къоастадеш денош малагӀаш да уж? Жугтий ди шоатта ди да. Эрмалой ди кӀиран ди да. ТӀаккха хӀанз бусалба нах, Аллахӏа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхӏи ва саллам, царга ди белгалдаккха аьнна дац, е Дала Къуръан чу, Ӏазза ва жалла, цу ханналца царга ди белгалдаккха аьнна хӀама дац. Асхьабаша, Даьла раьза хилва, шоай иджтихӀадаца, шоай кхетамца, шоай хьаькъалца, шоаш хӀанз вӀашка болаш болх ба из. Хьажалахь, Дала из болх царна мел хоза чакхбоалийта, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхӏи ва саллам, цар баь болаш бола болх мел хоза хоастабу. ВӀашагӀкхийтта, малагӀа ди белгалдаьккхача бакъахьа да вай, аьнна, аьлча, Йовмул-Ӏаруба ди белгалдаьккхача фу дар хьогӀ вай, аьнна, аьннад цар. Йовмул-Ӏаруба пӀаьраска ди хиннад, иштта оалаш хиннад цар цох. Йовмул-Ӏаруба. ТӀаккха цу ден чу вӀашагӀкхийттача фу дар хьогӀ вай? Мегаргда хӀаьта пӀаьраска ден чухьа делкъа хана вӀашагӀкхийтта, жамаӀатаца ламаз даь дӀа-хьа къоастадергда вай, аьнна, из болх баьб цар. Цул тӀехьагӀа Дала из цар баь болаш бола болх хоза а беш, Дала цу ден чухьа, цу хана рузбан вӀашагӀ а бетталургболаш, цар рузба дергдолаш, Дала из цар дӀаболабаь болаш бола болх дӀачакхбаьккхаб. Пайхамаро аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхӏи ва саллам, из хӀанз цу АсӀад ибн Зурарата, уж ансараш вӀашагӀ а теха, цо из болх вӀашка болар Мухьаммад ибн Сирин яхаш воккха табиӀи ва-кх, Даьла раьза хилва цунна, цун цӀерагӀа хьадоагӀаш къамаьл да из. Фатхьул-Бари чу, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо, Дала къахетам болба, Фатхьул-Бари чу хьадоаладу из къамаьл. Жайнаш да из Фатхьул-Бари яхаш. Иснад сахьихь долаш хьадоагӀаш къамаьл да из, йоах цо. Из чӀоагӀдеш цхьа къамаьл да, йоах цо, сахьихь долаш хьадоагӀаш КаӀб ибн Малик цӀерагӀа, Даьла раьза хилва цунна. КаӀб ибн Малика хӀара пӀаьраска дийнахьа ламаза кхайкача шийна хезача, Дала къахетам болба, Абу Амамата аьле оалаш хиннад цо. Цу АсӀад ибн Зурарата кунья хиннай из, Амамата да аьнна оалаш хиннад цо. Абу Умама. Дала къахетам болба, Абу Амамата, эггара хьалха пӀаьраска дийнахьа тхо вӀашагӀтеха, тхога ламаз дайтар вар из, аьнна оалаш хиннад цо. ТӀаккха Пайхамаро аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхӏи ва саллам, тӀехьагӀа: «نحن الآخرون السابقون يوم القيامة». Вай дунен чухь эггара тӀехьа а долаш, кхоана къематдийнахьа эггара хьалха хургдараш да вай, аьнна, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا». Уж жугтий, уж эрмалой, вайл хьалха Дала царга китаб доссадари, вайл хьалха Дала царна дин белгалдаккхари мара доацаш, дӀахо долча хӀамага вайна тӀехьа ба уж, аьнна, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم». Цул совгӀа ер ди да, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из пӀаьраска ди. Ер Дала царна денна хинна, Дала царна тӀа фарз даь хинна ди дар ер, «فاختلفوا فيه», цунга башха баьлар уж, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала эггара дезагӀа долаш ди кховдадаьд-кх жугташка, пӀаьраска ди деза ди аьнна. Дезац тхона из, шоатта ди деза тхона, аьннад жугташа. Цул тӀехьагӀа Дала эрмалошка аьннад, пӀаьраска ди деза ди шоашта аьнна. А, дезацар тхона из, кӀиран ди дезар тхона, аьнна, аьннад. ТӀаккха хьажал Пайхамаро фу йоах, саллаллахӀу Ӏалайхӏи ва саллам: «ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم فاختلفوا فيه وهدانا الله إليه». Дала цу вайл хьалха дӀабахачарна денна хинна долаш дола, доккха совгӀата долаш дола ди дар ер, цунга башха баьлар уж, Дала вай нийсдир цунга, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала, валлахӀи, из пӀаьраска ди деза ди аьнна алалехь, из деза ди аьнна Дала амар далехьа, бусалба нах шоаш, Пайхамара асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, шоаш шоай кхетамца харжад-кх из, белгалдаьккхад-кх из. «فالناس فيه تبع لنا», масса болаш бола нах цу пӀаьраска ден чу вайна тӀехьа барзаш ба, цу пӀаьраска ден сийлалле вай кара я, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «اليهود غدا والنصارى بعد الغد». Жугтий кхоана хургба, насараша лом хургба, аьнна, цу кӀиран дийнахьа хургба, аьнна. ТӀаккха из ди хӀанз асхьабаша, Даьла раьза хилва, белгалдаьккха. Цул тӀехьагӀа Дала царна тӀа из белгалдаьккхад ма аьларий вай из, хьалха дӀаяхача заманашкахьа, дӀа Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхӏи ва саллам, дай бувцаш хьоахаваь вар-кх вай КаӀб ибн Малик яхаш да. ВаллахӀи, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, валехь дукха хьалха йолаш йола зама я из. Цу КаӀб ибн Малика цу дийнахьа, цу пӀаьраска дийнахьа, ший тайпан нах вӀашагӀтехе, царна хьехам бора цо, йоах, цу ден чу. ВаллахӀи, дин далехь хинна долаш да хӀама да из. ТӀаккха цига цу Мадинате ше ӀочувоагӀача наькъа пӀаьраска ден рузбан ха яьнначул тӀехьагӀа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхӏи ва саллам, эггара хьалха рузба даьд, Эггара хьалха цига хутӀбат дийшад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀехьагӀа дӀахо Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате ваха аьнна Ӏочуволавенначул тӀехьагӀа, зӀамига бераш, Мадинат ахӀлой Даьла Элчанна духьал баьхка, Даьла салам хилда цунна, назам йоаккхаш духьал баьхкар уж цунна, йоах. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. Саниятул-ВадаӀ яхаш лоамах гӀолла биза болаш бола, къаьга болаш бола бутт хьакхийттар тхона тӀехьа. Далла тӀехьа хам бар, хоастам бар важиб хинна тӀадежар тхона. Далла тӀадехаш вола Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тхо Далла тӀадехаш тхона юкъе мел волча хана, хӀай Дала, тхона юкъе дин кхайкаде вайтар. Адам раьза хургдола, адам шийна мутӀахьа хургдола хозача пелхаца, хозача динца вера хьо. Е тха Мадинат хозъеш, сий деш, е тха Мадинат къогаеш вера хьо, марша воагӀалва хьо, адам Даьлага тӀадехаш хиннача пайхамарашта юкъера эггара дикагӀвар яхаш, уж назмаш йоахаш, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, духьал бахаб уж. МашаАллахӀ. ТӀаккха цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, го бир цар, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, инкале дирсташ лаьцар цар, йоах. Я РасулаллахӀ, укх Мадинате бахачарна юкъера эггара таро йолаш вар со, эггара лоархӀаме вар со, я РасулаллахӀ, со волча Ӏе везар хьо, со волча Ӏе везар хьо, яхаш, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, инкале дирсташ къувса болабелар уж. А пайхамаро оалаш хиннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «دعوها فإنها مأمورة». Йитта оаш инкал, корта мукъа йитта оаш инкал, Дала шийга амар даь, ший йос езача метташка, ший кхача езача метташка кхоачаргйолаш Дала амар даь йодаш я из, аьле, оалаш хиннад цо. Эггара тӀехьа Бану Наджжар яхаш дола из тайпа дар, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, гаргало йолаш. Цу тайпан юкъе кхаьчачул тӀехьагӀа Абу Айюбул Ансари яхаш, Даьла раьза хилва, царна юкъе, цу Бану Наджжар тайпан юкъе къонах хиннав, Даьла раьза хилва цунна, боккхагӀа болча асхьабех ва-кх из, цунна боахама нийсса духьал Ӏогора хайра, йоах, из инкал. ТӀаккха из инкал Ӏогора хайначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа хьалагӀатта из инкал, юха кхы а дӀагаьна яьнна, юха а йирза, юха тӀа а ена Ӏохайра из, йоах. Ца ховш, ца ховш иштта, случайно ше Ӏохайна йоацилга хайтар хиннай. Цига аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ها هنا المنزل إن شاء الله». Дала аьннадале, укх метташка хургда-кх воссар а, вахар а, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цига гӀадваха, Абу Айюб ал-Ансарийчо пайхамара, Даьла салам хилда цунна, мел йола портал ше волча дӀачухьар цо, йоах. Хаьтта аьнна хӀама доацаш. ТӀаккха цига йоаккхача замангахьа цига маьждиг диллалца, цу метташка Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, ваха аьнна фусам йиллалца, ше волча из хургволаш Абу Айюб ал-Ансарийчо портал дӀачухьачул тӀехьагӀа: «Я РасулаллахӀ, сои, сои волча Ӏе веза хьо, сои, сои волча ха яккха еза Ӏа», аьнна цар аьлча, къонах, «الرجل مع رحله», аьнна, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам. Къонах ший порталца ца хилча валац, Абу Айюб ал-Ансари говза хилар шол, цо дӀачухьар портал, аьнна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Абу Айюб ал-Ансари волча, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийна атта хилара лохе Ӏергва со, аьнна, Ӏийна хиннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Абу Айюб ал-Ансари эггара хьалха, цул тӀехьагӀа цо йоаккхача бийсанна бус ца хилча наб яланзар цунна, йоах. ТӀаккха аьлар цо: «Я РасулаллахӀ, хьо лохе а волаш лакхе воахалургвац со, хьалакхе вала веза со хьайна хала дале», аьнна, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьаллакхе а ваьккха, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шийна цӀа даллалца цо Абу Айюб ал-Ансари фусаме Ӏийнав из. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха цу Абу Айюб Ансари волча метте из фусаме чувисачул тӀехьагӀа, цун мел йоккха дог гӀозале хинна хургья цун, цу тайпара пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший фусаме висар. Берригаш бусалба нах Абу Айюб ал-Ансарех хьегаш, боккха кхай, йоккха сийлалле хиннай из Абу Айюб ал-Ансари. ТӀехьа тӀайоагӀача заманга из бахьан долаш, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавенача хана, эггара хьалха хьай фусаме весса вола, хӀай Абу Айюб, аьле, белгалвоаккхаш хиннав из асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. ТӀаккха тӀехьагӀа Ибн Ӏаббас, Даьла раьза хилва, пайхамар дӀаваьнна, Даьла салам хилда цунна, дукха ха яьнначул тӀехьагӀа да из. Ибн Ӏаббас цхьан моттиге доал деш волаш, цхьан моттиге хьалхале лелаеш из Ибн Ӏаббас волаш, цига Абу Айюб ал-Ансари дӀакхаьчачул тӀехьагӀа чӀоагӀа хоза тӀаийцар из, йоах, цу Ибн Ӏаббаса. ЧӀоагӀа хоза тӀаийца, из цӀаводача хана чӀоагӀа доккха совгӀат денна юхаверзавир цо из. «ХӀай Абу Айюб ал-Ансари», аьнна, аьлар цо. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавенача хана Ӏа цунца лаьцача гӀулакхан бекхам деш да хьона аз из гӀулакх. Йоккха сийлалле хиннай, боккха ха хиннаб из Абу Айюб ал-Ансари, валлахӀи, вайна дувцалургдоацаш, вайна кхеталургдоацаш. АллахӀ ший раьза хилва хьона. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха, иштта Ӏа ма аьларий, цул тӀехьагӀа цун юхера фусам хьае волавалар из. ДӀахо мишта бир цо из болх? Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хьакхаьчачул тӀехьагӀа эггара хьалха цо даь долаш дола хӀама маьждиг даьд цо. ХӀана аьлча, Дунен чу вахаш волча сага ши бувзам ба-кх цун. Даьлацара бувзам ба цун, нахацара бувзам ба цун. Даьлацара шоай бувзам эггара керте а лаьрхӀа, эггара лоархӀаме а лаьрхӀа, Даьлацара шоай бувзам хургболаш йола моттиг я аьнна лаьрхӀар цар, йоах. Из гӀулакх эггара сагота лаьрхӀар цар. Укх метташка, из инкал Ӏоессача метташка маьждиг дергда вай аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, амар даь, топпарах кирпишкаш маьждиг дохийта аьнна болабелар уж. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше болх а беш, асхьабаш болх а беш, назамаш йоахаш, из болх бир цар, йоах. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ше болх баьб: «Я РасулаллахӀ, Ӏа бе безац болх, оаха хьона хьалхара хьабергба болх», аьнна аьлча, цига Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аз санна ду сабар. Оаш болх беш хилча, аз хӀана бацар болх? Шоана санна маьл безац сона, аьлар оаш пайхамаро, Даьла салам. Из даиман пайхамара гӀулакх хиннад из, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, ший асхьабаша цхьа болх беш хилча, ший асхьабаша цхьа хало хилча, царца цхьана дакъа лоацаш хиннад цо. Иштта из маьждиг доттача хана цу метташка царца цхьана дакъа лаьцад цо. ДӀа Хандакъе ура доаккхача хана, Хандакъ гӀазоте ура доаккхача хана, цу метташка пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, болх баьб. ДӀа шоай наькъа болхача хана, салаӀа аьнна сайцачул тӀехьагӀа цхьанне аз устагӀа урс хьокхаргда аьнна аьлар. ШоллагӀчо аз устагӀа тувла бергба аьнна аьлар. КхоалагӀчо аз яйча бохийтаргба из аьнна аьлар. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хӀаьта аз дахча гулдергда аьнна аьннад. Машаллахь. Я РасулаллахӀ, Ӏа дахча гулде деза, дахча оаха хьагулдергда аьнна аьнначул тӀехьагӀа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, оаш санна болх бе лов сона, шоана юкъера белгалвалар дезац сона аьннад пайхамаро, Даьла салам. Иштта дӀа Бадр гӀазоте уж дӀаболхача хана, Юкъара хиннар хьахайташ ва-кх хьо из? Царга болча белхаца, царга йолча халонца, царца дакъа водаш хиннав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, даиман. Цул совгӀа, чувеначул тӀехьагӀа ший фусам-нанна гӀо-новкъостал деш хиннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цар даа хӀама кийчдеча хана, цар цӀа цӀендеча хана, цӀагӀа, цар лостам беча хана, царна тӀехьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, гӀо-новкъостал деш хиннад. Иштта хиннав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хоза гӀулакх долаш. ТӀаккха иштта дӀа Бадр гӀазоте уж болхача хана, кхаь сага цхьа инкал мара тоъаш хиннаяц. ТӀаккха пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, Абу Лубаба ал-Ансарийна цхьа инкал кхаьчай. ТӀаккха цар болх мишта хиннаб, аргӀагӀа лелаеш хиннай цар из инкал. Цкъа эггара хьалха цаӀ тӀаховш хиннав, цул тӀехьагӀа из Ӏо а вессе, вожа вар тӀаховш хиннав, тӀаккха из Ӏо а вессе, кхоалагӀа вар тӀаховш хиннав. ТӀаккха пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аргӀа чакхъяьнна, пайхамар Ӏовосса аьнна эттача, Ӏали ибн Аби ТӀалиба Абу Лубабата, Даьла раьза хилва: «Я РасулаллахӀ, аргӀа лорае езац, тхо гӀаш дӀагӀоргда, хьо хьай Даьла Элча инкална тӀа а вагӀаш дӀагӀоргва», аьнна аьлча, цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «ما أنتما بأقدر مني على المشي ولا أنا بأغنى منكما من الأجر», аьлар оаш пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ГӀаш дӀадаха эттачул тӀехьагӀа солчул чӀоагӀагӀа кхы гӀаш никъ белабола шо а дац, аьлар оаш пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из фу да? Шол кӀалвиса со а вац дикъ баргахьа, е маьл баккхар оагӀув вай теркалъяьчул тӀехьагӀа, шолчул чӀоагӀагӀа цу маьлах вӀаьхий вац, шо санна маьл безаш ва-кх со, аьлар оаш пайхамаро, Даьла салам. Иззал цо ший асхьабашца дакъа хиннав из, ше болх а беш пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, уж асхьабаш сутара бар хиннай, из маьждиг деттад цар, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, царна сакъердаме хургдолаш, царна из болх баргахьа, цар мекъало дӀаергйолаш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано, кхыбола асхьабаша тайп-тайпара назмаш йоахаш хиннай цар. «اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، فارحم الأنصار والمهاجرة», оалаш хиннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀай везан Даьла, вахар дац хьона къематден вахар доацар, ансарашта, мухӀажиринашта къахетам белахь, аьлар оаш хиннад цо. ТӀаккха асхьабаша оалаш хиннад, Даьла раьза хилва царна: «لئن قعدنا والنبي يعمل لدا منا العمل المضلل». Е пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, болх беш воаллаш, вай нагахьа санна юстара даьнна Ӏоховше, из вайгара товргдолаш хӀама дац, аьле оалаш, Даьла Элчано болх беш хилча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цул чӀоагӀа болх бе гӀерташ асхьабаш, Даьла раьза хилва, болх беш, иштта из маьждиг деттад цар. АллахӀ ший раьза хилва хьона, Ӏабдул-Мажид. Доккха масал да-кх из, Ӏабдул-Мажид, бусалба наха, къаьстта цу Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уммата, из Даьла Элча, ше из адамаца юкъара хилар, халонгахьа дале, аттонгахьа дале, цхьатарра из хилар доккха масал да из, Ӏабдул-Мажид. Даьла раьза хилва хьона цу наькъаш хьабелгалдара, иштта, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Даьла Элчан суннат хьадовзийтара, Дала мукъалехьа, иштта Мадинате из Ӏовессача тӀа хоза дийцар Ӏа, дӀахо цо дӀабихьа болаш бола никъ, цо цига кхайкада долаш дола дин, тӀехьа программашка Дала мукъалехь вай телехьежархошта белгалдергда вай. Хьамсара телехьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе хьоашалгӀа венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болча Дала из Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, везар а, из хеставар а, даим цун наькъа тӀа даха а Дала иманах чӀоагӀдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله.